Ini penjelasan sebab-sebab yang mendorong di atas ghibah. Ha, nyoe geujelaskan peue sebab tanyoe roh tamupat, tabeuribah. Ha, yang mendorong tanyoe sehingga timoh keinginan dan selera mupat. Ha, tateupeue sebab nyan mangat tatuoh antisipasi. Sabab meunyoe hana sebab han roh tamupat. Nyoe geupeugah sebab-sebab. I'lam annal bawa'is 'alal ghibah katsirah. Ketahui olehmu bahwa sungguh yang membangkitkan di atas berghibah itu banyak. Le that penyebab tanyoe roh tamupat. Walakin yajma'uha ahada asyara sababan. Tetapi mengumpulkan akannya yang banyak oleh 11 sebab. Dari yang le that penyebab, sekian banyak penyebab ureuëng roh berghibah, mupat, geukumpulkan ata nyan mandum lam 11 boh. 11 boh penyebab tanyoe roh tameu. Samaniyatun minha tatrudu fi haqqil ammah. Delapan daripadanya 11 datang ia pada hak orang yang umum, orang awam. Lapan boh penyebab nyoe keu umum ureuëng. Arti jih, secara umum ureuëng meupat karena penyebab jih lapan. Ha, bunoe 11 mandum kan? Wa salasatun takhtassu bi ahli din wal khassah. Dan lhée boh penyebab khusus ia dengan orang ahli agama dan orang yang khusus-khusus. Na ureuëng-ureuëng nyang khusus, ha, ureuëng kelas ateueh, ureuëng nyang beragama, dan ureuëng nyang khusus-khusus lhée boh. Ha. Nyang hana teujadi penyebab nyan bak ureuëng awam, bak ureuëng biasa. Nyan sebab tanyoe mupat. Amma samaniyatu fal awwalu. Adapun yang lapan yang terjadi bak umum manusia, maka yang pertama, ayyashfiyal ghaiza, bahwa menyembuhkan ia akan marah. Ya, untuk peupuléh beungéh. Tanyoe nyan, ha, di saat ka beungéh, peureulée taluapkan keumarahan nyan, ha, itateuet. Ha? Salah satu luapan jih keumarahan ngon mupat. Ka bri-gen tu. Ka seuuem deh na. Nyan watée ka seuuem nyan ka mita keuburukan ureuëng laén mupat. Meunurot peungalaman nyoe meunan. Nyoe. Jadi, yo, hai, kada peugah kan pih hana pati. Ya kan? Kok lancar tamupat dek ka beungéh. Wa zalika idza jara sababun ghadaba bihi alaihi. Dan demikian, menyembuhkan kemarahan apabila terjadi sebab yang marah dengannya sebab di atasnya. Ha. Apabila terjadi penyebab-penyebab tanyoe beungéh keu sidroe ureuëng, maka watée ka beungéh, peupuas diri deungon upat. Nah. Fa innahu idza haja ghadabuhu yastafi bi zikri masawihi. Karena sesungguhnya apabila bangkitlah marahnya, menuntut sembuh ia dengan menyebut segala keburukannya. Apabila kai beudôh beungéh teuh, ya, untuk mangat puléh beungéh teuh, mangat puas até teuh, tacari kepuasan untuk peugah keburukan-keburukan. Meuri puas teuh. Ya kan? Ha. Dia peugah ata nyan. Fasabaqal lisan ilaihi bittaba' illam yakun thamma dainun wazi'un. Maka terjerumuslah lidah kepadanya menyebut keburukan orang apabila dengan tabiat, apabila tidak ada di sana agama yang menegah, mencegah. Seucara bawaan tanyoe manusia, di saat ka beungéh, nyan lidah ka imeu'en. Imeu'en, imeututoe teuntang keuburukan ureuëng nyang geutanyoe beungéh. Nyan hana payah peurunoe watée. Ha. Lagée hana payah peurunoe ureuëng cara geubatuk. Hana payah geumeurunoe batuk. Meunan lah, di saat beungéh, timoh keinginan bicara keuburukan ureuëng laén, nyan hana payah meurunoe. Sicarông laju keudeh. Meunyoe hana diteugah lé agama. Meunyoe hana ikontrol lé agama, meunyoe hana yö keu dosa, hana ingat geutanyoe keu rugoe teuh, akhirat teuh, nyan ka keuh lancar laju. Hana meutheun sapeue, los. Ha. Soe nyang peunghalang jih? Nyan keuh meunyoe geutanyoe tameuagama, dalam arti geutanyoe komit tabeuragama lam keuhidupan, teumasok lam tutoe tanyoe, maka harôh tameuupat, kareuna nyan geularang lam agama. Takeunan jeuet bak agama. Teuingat keunan, baru ék theun. Wa qad yamtani'u tasyafil ghaizi indal ghadab. Dan kadang-kadang teuteugahlah memuaskan kemarahan, meluapkan kemarahan ketika marah. Fayahtakinul ghadabu fil batin, maka menyimpanlah marah di dalam hati. Fayasiru hiqdan tsabitan, maka jadilah dendam yang tetap. Di saat geutanyoe ka beungéh, hana cara taluap laén. Watée beungéh dak jeuet tasoh, tasoh, hana jeuet keu isoh geutanyoe. Nyo kan? Ha, taneuk kheun beurangkapeue meukeue-keue pih hana jeuet, takot ibalah. Nyo kan? Ha. Meutapeutheun droe teuteup. Peue takheun, "Kusaba." Paih buet kan saba, hana jeuet. Ha. Bak tatimang-timang ka keuh gét taiem mantong. Watée taiem, teusimpan lam beungéh nyan mumat iduek lam até, geurigen-geurigen that. Taneuk balah hana muoh. Kubah lah beungéh lam watée takubah beungéh nyan, takubah tapeutheun lam até, berubah menjadi benci dan dendam. Timoh kebencian dan dendam. Hana iwéh-wéh nyan. Fayakunu sababan daiman li zikril masawi. Maka jadilah kebencian dan dendam itu sebab yang kekal bagi menyebut keburukan-keburukan. Ha. Keuneulheueh buet kebencian nyang na lam até nyoe keuh nyang membuat tanyoe beuribah, peugah brok-brok ureuëng nyan. Kan karena tabenci. Fal hiqdu wal ghadab, maka benci dan marah daripada yang mendorong yang besar di atas ghibah. Penyebab utama dan cukup rayeuk untuk berghibah adalah dendam dan benci. Marah dan benci. Maka bék tabenci-benci keu gob. Ha? Watée ka benci, oh, tatheun lom han tapeugah. Uweuet teuh sit. Nyo kan? Nah, meuseuka benci si hawa tapeugah brok jih. Tatheun nyan lom sigoe teuk, keuleupah geuhon teuk. Nyo kan? Maka nyoe tanyoe beungéh-beungéh, hana bahagia udeb. Geuhon teuk sabe-sabe. Ha, han tamupat, han puai teuk. Han meurasa. Watée tamupat meudosa teuk. Ha. Donya akhirat rugoe. Di saat tanyoe benci keu gob, gadoh tabahas gob sabe. Tuwoe tabahas droe teuh. Nyo kan? Deh tapike kiban naseb droe teuh beugét ukeue peue meusti tapeubuet mangat laba teuh. Hana tapike lé keu droe teuh, keu gob saja tapike. Nyo kan? Asai ka teuingat teuh keunan ka tapike juga jih. Ha rugoe. Igoe pike rugoe kiban peue tapeubuet nyang leubeh meuuntông ka hana akhirat, meuuntông donya teuh. Adak jeuet tamita buet nyang gét donya nyan taseumike keudroe teuh. Tapi gadoh taseumike gob. Gadoh tabahai goe nyoe. Ya kan? Man dudoe pun man. Tuwoe keu nasib droe teuh. Dia dah tinggal lagi nasib droe, kena pikir-pikir keu gob droe teuh. Tak uroh gob. Na bangai? Keu meunan. Bangai. Na meunan keudeh. Udah pikir, tapikir droe teuh kiban leubeh paih lom. Dan nyan, gadoh tauroh gob. Ha, nyan sebab nyang pertama, watée lagée nyan peue? Ha, kontrol emosi. Bék na benci, ha, wa kunu ikhwana. Jadilah kamu itu bersaudara. Asani, yang kedua, sebab tanyoe meuupat, muwafaqatul aqran, sepakat dengan teman. Mangat pu join, ya. Ha, mangat sepakat, bék meulawan, nah. Ha. Wa mujamalatur rufaqa, dan mujamalah rufaqa. Mujamalah nyoe untuk menyenangkan teman. Ha? Wa musa'adatuhum alal kalam, dan menolong mereka itu di atas bicara. Ha, tadukung jih untuk berbicara, untuk peuleumah dukungan, untuk tapeuseunang até. Bai mupat jih nyoe keuh. Ya. Jadi pokok jih tasuot lé geutanyoe, tasambong lé geutanyoe untuk beudeuh geutanyoe beudeuh tanyoe sayang teuh keu jih. Ha. Sina cara dukung nyang ka tatu'oh keudroe teuh kan. Biasa kana nyan ayu. Ha, kamoe oh jumpa tasuot tanyoe untuk beudeuh tadukung. Malah kadang-kadang tapeuna-peuna, "Bi keuh sidroe kuna kukalon lagée nyan." Ha, pokok jih beuseumangat ureuëng nyan. Jeuet keu ngon lah. Ha. Tu dukung ata nyan. Fa innahum idza kanu yatafaqahuna bi dzikril a'rad, fayara annahu law ankara alaihim aw qata'al majlisa istasqaluhu wa nafaru anhu, fayusa'iduhum. Karena sesungguh mereka, apabila adalah mereka menikmati dengan menyebut keaiban-keaiban ureuëng laén, keburukan ureuëng laén, maka melihat ia, jikalau mengingkar atas mereka atau memotong akan majelis, merasa berat mereka itu akannya, dan lari mereka itu daripadanya, menjauhi, maka menolong ia akan mereka. Karena meunoe, apabila ureuëng teungoh inikmati mupat, hawa teungoh ipeugah keuburukan ureuëng laén, nyan meunyoe tatham jih, atau talawan, keuhana kon nyan, kon meunan. Ha, tapeukon haba jih atau tatham, bék hai nyan meudosa teuh, atau tahindari tawéh. Ya. Nyan rasa brat bak peurasaan ureuëng jih. Meuri hana mangat, hana meu-o. Nyan tatham kok hana meu-o. Ya, kan? Makanya tak kira hana meu-o, tatham, takon teuh hana sakét até keu tanyoe. Meuri tanyoe hana kompak sagai, teungoh takon hai peureumeun teulé. Ha. Watée lagée nyan, bak jaga hana meu-o, bak jaga peurasaan ngon, maka ka keuh dukung ju. Ya. Ya, dukung ju. Reuncana hana mupat tanyoe, tapi bak jaga ngon. Baleuh tabeuet dia, baleuh ameh beuh hanjeuet mupat nyoe mah bak hana meu-o nah. Ya, ida ka keuh ju keudeh. Walaupun lheueh jak astagfirullahalazim. Keu rot tadukung. Ya kan? Oh, maju surah ya kan? Bagah muphom ju surah. Wa yara dzalika min husnil muasyarah. Dan melihat demikian daripada bagus pergaulan. Untuk jaga pergaulan. Bék gadoh ngon. Ha? Anggap nyan salah saboh nilai positif dalam dukung meutai mupat. Wa yazunnu annahu mujamalatan fi suhbah, dan menyangka bahsungguhnya itu berbagus-bagus dalam persahabatan. Nyan salah satu menjaga kuat persahabatan, keu persahabatan adalah dukung mupat. Wa qad yaghdubu rufaqa'uhu, dan kadang-kadang marahlah temannya. Fayahtaju ila ayaghdaba li ghadbihim. Maka berhajat kepada bahwa marah ia karena marah mereka itu. Nyan watée kalon ureuëng mupat nyan deuh beungéh that. Nyan gobnyan pih payah ikot-ikot beungéh jeuet. Payah ikot beungéh cit. Ha, keupeue? Izharan lil musahamah fis sarra wad darra. Untuk nampakkan bersaham, punya andil di dalam senang dan susah. Hai sabat tanyoe ngon sama-sama senang, sama-sama tu. Meunyoe jih beungéh, tanyoe harôh beungéh cit. Meunyoe jih seunang, tanyoe harôh seunang. Ha, mangat seiring sebahu lah. Ya, ya alasan. Pokok ikot jai alasan. Sehingga ka keuh mupat, watée lagée nyan, fayakhudu ma'ahum. Maka menyelami mereka beserta mereka itu teman, fi zikril uyub wal masawi, pada menyebut segala keaiban dan segala keburuk, maka ikut-ikutan tanyoe. Ha, ikut-ikutan peugah bah keburukan gob dan keaiban. Nyan penyebab roh mupat. Nyan nyang kedua. Nyang keulhée. As-salis, penyebab nyang keulhée. Ay yastash'ira min insanin annahu sayaqsuduhu wa yutawwilu lisanahu alaihi, au yuqbihu halahu inda muhtasham, au yashhadu alaihi bi syahadatin fayubadiruhu qabla ay yaqbaha huwa haluhu. Halahu wa yat'ina fihi liyasquta athru syahadatihi, au yabtadi'a bi zikri ma fihi sadiqan liyakzuba alaihi ba'dahu, fayurawwiju kazibahu bisidqil awwal, wa yastashhidu bihi, wa yaqulu ma min adatil kizbu, fa inni ukhbirtukum bi kadza wa kadza min ahwalihi, fa kana kama qultu. Nyang keulhée, bahwa memberitahu, merasa dia. Ha, merasa daripada seorang manusia, bahwa sungguhnya selagi akan dikasad akannya dan memperpanjang lidahnya atasnya, ha, atau memperburuk halnya di sisi orang besar, atau naik saksi atasnya dengan saksi, maka bersegera akannya sebelum bahwa memperburuk oleh dianya akan halnya dan mengkritik padanya, supaya gugurlah bekasan syahadahnya, atau memulai dengan menyebut barang padanya itu yang benar, ha, supaya mendustakan atasnya setelahnya, maka memberlakukan dustanya dengan benar yang pertama, dan naik saksi ia dengannya. Jadi meunoe bah. Nyang keudua meunoe, na ureuëng sidroe ureuëng meurasa ureuëng laén ineuk peubrok u tanyoe. Nyan sijih jak peugah keuburukan-keuburukan tanyoe nyan. Tarasa na ureuëng laén ipeugah teuntang brok-brok geudah keuburukan tanyoe. Untuk tapeuseulamat droe teuh, kiban cara haba ureuëng nyan bék patéh, tapeubrok jih ilée. Tapeubrok jih ilée. Sehingga watée ka tapeubrok jih, ka lagot haba geutanyoe, lagot lé haba jih. Meuteupeue nyang teuh paih brok akai hôi jak ipeubrok gob. Nyan nyoe na ipeugah-peugah bék na deungoe nyan. Ha, si awai geutanyoe jak peugah, barat watée ipeugah lé sijih, barat kon. Hah? Meu'oh kan? Wah, meu'oh. Meu'oh tadi ata nyan. Tak pengalaman teuh. Atau na bak ureuëng nyang rayeuk, ineuk peubrok geutanyoe. Lé jih. Ya peugah bak atasan atau ureuëng teuhoreumat, na ureuëng ineuk peubrok geutanyoe. Mangat bék lagot haba jih, tapeubrok jih ilée. Tapeugah ilée keuburukan-keuburukan jih. Keupeue? Mangat seulamat nyoe. Untuk seulamat droe teuh. Ha, ban. Sehingga, atau na ureuëng keuneuk ék saksi nam peukara. Ineuk ék saksi, si talo tanyoe teuh ék saksi jih. Nyan bagah-bagah tajak ilée, tapeusulet jih, tapeugah brok ben peuteh nyan. Tapi ben peuteh nyan, sulet jih, tijih kali peungeut nyan, cukôp brok akai rata sagoe peungeut nyan. Habéh di ilée nyan gob dum. Ha, kok jih macam cara tapeubrok jih supaya peue? Singoh bék laku keusaksian jih. Bék na ureuëng patéh keusaksian. Atau tapeugah teuntang sesuatu memang nyang beutôi bak jih. Hana tameusulet tapeugah hal nyang beutôi. Ha. Keupeue lé tapeugah hai nyang beutôi? Mangat tapeugah hai nyang brok, supaya ipatéh lé ureuëng. Ha. Cuba bék ipatéh lé ureuëng. Na ureuëng tu meunoe. Nyoe kiban cara tapeubrok jih. Meunyoe tapeugah brok laju, dak keuh hai patéh. Tapeugah lé teuntang gét-gét geuh nyan, nyoe geuh nyan kok gét, nyoe ibadat jeumeuet, hana sapeue pih keukurangan. Nyang na, na, nyang keuh sulet geuh nyan. Nyang keuh hinan keukurangan geuh nyan. Maka leubeh ipatéh lé ureuëng watée hana tapeubrok mandum. Nyoe kan, nyang ka halôh lom cara. Halôh cara tiga geuh nyan. Tapi meunyoe tapeugah brok laju, hai patéh lé ureuëng. Tapeugah gét-gét jih lé. Cuma nyoe kupeugah bak droeneuh. Nyoe rot nyoe jih nyan hana beutôi. Nyan sulet jih. Ha, nyan, bro. Keupeue tujuan? Mangat lagot sulet dudoe ngon tapeubeutôi nyang phon. Ha, ngon tapeubeutôi, tapeubeutôi nyoe rot nyoe jih beutôi sit gét ureuëng nyan beutôi lagée nyoe. Ha, dudoe baru tapeugah tapi, ya, na tapi, ya, atau cuma, ya, bak cuman dudoe nyan, nyan kok gét tamong teuh meunan. Ha, keupeue? Mangat lagot ata dudoe. Peugah ilée nyang gét-gét nyang phon. Ha. Dan ék saksi keu brok ureuëng nyan. Ha, neupeugah droe gét, nyoe lôn nyang ubé buet, ha, sibeuet, peue tamupat teuma. Ya kan? Cuma nyoe payah lôn peugah sit. Ha. Dosa teuh mantong. Ha, kan? Memang payah, si han jeuet han lôn peugah, sayang lôn keu droeneuh. Ya, ya ka meukeudong laju, ya ka geuhah haba jih ureuëng nyan, potai lé, potai lé. Ya kan? Nyan doi-doi tamong, hana iteubiet luwa meusapeue piléh teuh meunan. Ha, wa yaqulu, dan berkata ia, "Ma min adatil kazibu," tidak daripada kebiasaanku berbohong. Ilôn memang hana biasa lôn meusu. Ha, "Fa inni akhbartukum bi kadza wa kadza min ahlihi." Awalihi. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, giyoe-giyoe sian. Keuadaan jih lagée nyoe, lagée nyoe. Ha, "Fakana kama qultu." Ha, maka ada ia seperti barang aku kata dan beutôi nyang ta lôn peugah nyoe, nyoe beutôi. Nyang lagée lôn peugah nyoe, nyoe hana meuiseuk. Hana meuiseuk lom. Ha, itu mah ilôn nyoe, oh, lah, ilôn si hana biasa lôn mupat keu gob. Ya, teudosa, tapi nyoe peureulée lôn peugah bak droeneuh. Sayang lôn keu droeneuh teuh, bék sampai meunoe, sampai meudeh kan. Nyang ka beureh aju. Keupeue tujuan jih? Supaya ureuëng nyan bék lé ipatéh haba lé gob. Ha, bah. Tapeubrok jih ilée, takot nanti jak peubrok tengok. Nyan nyang padit kah? Nyang keulhée. Ha. Tapeuriksa, irok pina pernah meunan ya? Ya, udah. Tidak. Tidak yue-yue jaroe soe nyang hana meunan, dia yue. Mang bék lé ukeue, ha. Ha, aja, ada ka keuh yue geudeh, ka boleh keu ukeue bék lé, rugoe. Beupeung ka laba that akai teumeunan uroe nyoe ka hana si laba kan. Nyang keupeuet. Nah, seubab nyang keupeuet. Ceu naroh tanyoe lom inan. Saudara-saudara, naroh tanyoe inan kan. Seubab nyang keupeuet, ayyun saba ila syai'in, bah dibangsakan akannya kepada sesuatu, fayuridu ayyatabarra'a minhu, maka berkehendak bahwa melepaskan diri daripadanya. Tanyoe ineuk peudaleh teuh lé gob keu tanyoe. Ya kan? Ha, ineuk tudoh teuh lé gob, ineuk peudaleh keu tanyoe, ineuk libatkan keu tanyoe lam sesuatu. Ha, ineuk peudaleh keu tanyoe. Maka reuncana kiban cara bèk meudaleh teuh kan? Kan ingin seulamat dia. Ha. Ya peugah roh tanyoe, ya peugah tanyoe tukang peulaku untuk taseulamatkan diri. Ha, peugah reuncana. Fayuzkirul ladzi fa'alahu, fayadhkurul ladzi fa'alahu, maka menyebut dia akan ladzi yang berbuat akannya. Tapeudaleh göt dia. Watèe ineuk peudaleh geutanyoe, itudoh geutanyoe, tapeugah aju ureueng peubuet. Keu lôn nyan si jéh nyang peubuet, nyan bak tapeugah keu lôn. Ilôn hana roh ku untuk mangat glah droe teuh, tatunyok ju ureueng laén. Si jéh. Keupeue? Mangat glah tanyoe. Bèk jak peudaleh keu geudah. Kan biasa tanyoe. Kadang boh biet-biet, boh beutôi-beutôi peudaleh teuh. Tanyoe hana roh teuh keunan. Ka jak peudaleh geudah. Kemudian si jéh peugah. Ya, kudeungoe si jéh peugah. Tanyoe hana tapeugah, mang hana tapeugah droe teuh. Kan tamita ureueng soe peugah laén. Atau si jéh peubuet. Ka jak peugah tanyoe peubuet. Mangkon nyoe tateupeue kan tatunyok ju ureueng laén keupeue? Mangat glah droe teuh. Untuk peuglah droe. Ka tapeugah gob. Pane nyoe lôn kheun si jéh. Nyang kamoe pat di nyoe, ka tapeugah keuburukan ureueng laén. Wa kana min haqqihi ay yabra'a nafsahu wa la yazkurul ladzi fa'ala. Fala yunsabu ghairuhu ilaihi. Fala yansubu ghairahu ilaihi. Dan ada daripada haknya bahwa melepaskan dirinya dan tidak menyebut alladzi yang berbuat, maka tidak membangsakan akan orang lain kepadanya. Nyang beutôi kiban. Tanyoe peuglah droe ju mantong, bèk peudaleh gob. Tanyoe tapeugah hana, ka keuh hana sagai. Laén ilôn hana muphom. Walaupun na keudeh tateupeue, tapi bèk tapeue. Ureueng jih hana seunang tapeugah nyan, tapeudaleh keu jih. Ka keuh tapeugah, nyoe droe hana, peugah droe mantong hana. Ha, peuglah droe mantong. Bèk tapeudaleh ureueng laén. Watèe bak tapeudaleh ureueng laén, nyan tanyoe ka tapeugah sesuatu nyang hana menyenangkan ureueng laén, kamoe pat. Peuglah droe mantong. Ha, peugah mantong ilôn hana. Peugah lagèe beutôi ilôn hana. Mantong. Ha. Ya, hom nyan, tak keudroe nyan. Ha, bèk tapeuupat ureueng laén. Kiban? Na taeu. Adak na taeu peue tapeugah ma. Lagèe taeu na cabok gob peue tapeugah ma ureueng laén. Lôn na ku-eu cabok nyan. Adak na eu hanjeuet dipeugah. Ya kan? Eu deuh kurab eu. Hanjeuet dipeugah. Beutôi-beutôi, tapi hanjeuet nyan membicarakan kekurangan orang lah. Bersihkan lidah tanyoe dari hina. Au yazkuru ghairahu bi annahu kana musyarikan lahu fil fi'li. Atau cara mupat, sebab jih menyebut lainnya dengan bahasa ada ia itu musyarikat baginya pada perbuatan. Liyamhada bidzalika uzra nafsihi, untuk mempersiapkan dengan demikian akan keuzran dirinya pada peubuetnya, atau tapeudaleh gob, ka itudoh geutanyoe peubuet. Tatamah peugah keu ureueng laén, keupeue? Untuk mangat uzur, untuk bukon taneuk wajarkan. Watèe peugah keu geutanyoe, tapeugah, "Si jéh keunan si lagèe lôn, keupeue lôn mantong." Ka peucok rahsia gob. Ha, watèe peugah keu geutanyoe, ka tapeugah keu lôn mantong. Ureueng nyan nyang duek ureueng nyan. Dia ka beuramah ureueng jih lom. Abu Daleh ureueng lah. Ka lôn mantong. Nyang peugah nyan jih keunan si peugah, jih keunan si kheun, keu lôn sidroe. Ya kan? Keupeue tujuan? Untuk mita dukungan, bèk that geuhon that sidroe tidak. Ha, tu bela diri. Nyan, nyang keu lagèe nyan hana tasaja mupat, bak tabela-bela diri, ka mupat. Ka talakukan, tautarakan sesuatu yang hana menyenangkan ureueng laén. Nyan ban. Ka. Padib ka? Peuet. Nyang keulimong, nyan na roh tanyoe nyang keupeuet nyan. Insya Allah. Ha. Ilong pih na ti kan. Insya Allah keu han lé. Geuh kai mandum-mandum. Al-khamis, nyang keulimong. Nyoe peugah, sa pih na roh tanyoe, wa pih na roh tanyoe. Pih na roh tanyoe. Bah dagoe tu. Jadi nyang keulimong na roh tanyoe lam. Sebab dia dah meupat. Al-khamis. Iradatut tasannu. Ha, menginginkan tasannu, penampilan. Ha, tanyoe mupat nyoe untuk penampilan, untuk tampil diri, untuk taneuk peugah katuri lôn. Eh? Wal mubahah, untuk membangga-bangga. Kiban cara bangga-bangga, untuk peuhebat droe. Wa huwa ay yarfa'a nafsahu bitangkisi ghairihi. Dan dianya itu bahwa untuk mengangkat dirinya dengan menampakkan kekurangan lainnya, orang lain. Di saat tanyoe taneuk peuhebat droe teuh, tapeuhina goe. Taneuk peugah droe teuh carông, nyan tapeugah bangai ureuëng laén. Aneh na meutu'oh saoh tan jih. Meutu'oh sapeue tampah ngon ureuëng. Meuteu'ah peue, lôn han saban gaji. Ya kan? Ha, tapeugah ngon gob, nyan teuntée meugambar tanyoe carông. Tapeugah brok gob, terkesan tanyoe baik. Ha, hampai jih, han jeuet keu ngon tanyoe, han cocok ngon tanyoe, kok brok ureuëng. Nyang peue taneuk peugah, ban tupu lôn nyan han saban lagée jih. Nah, peugah pane na bajée jih hana merek, pane na. Mak monjai bloe. Nyang keuneuk peugah, han saban lagée bajée lôn. Hana peugah tapi. Peugah brok gob hanya untuk kesan tanyoe lebih baik. Ha, fayaqulu fulanun jahilun. Kai kheun si fulan itu jahil. Wa fahmuhu rakikun, dan pemahamannya itu bodoh. Ha, atau salah. Hana muphom jingeut ureuëng. Wa kalamuhu dhaifun, pembicaranya dhaif. Haba jih rendah-rendah that haba. Bah. Ha, pokok jih pufek gob. Ha. Keupeue tujuan? Wa gharduhu ay yutsabbita fi dhimni dzalika fadla nafsihi wa yuriyahum annahu a'lamu minhu. Tujuannya bahwa menetapkan pada kandungan demikian bicara akan kelebihan dirinya dan menampakkan akan mereka bahwa sungguhnya lebih tahu daripadanya. Watée tapeugah gob bangai, terkesan tanyoe leubeh carông. Man, rakheun bangai. Ha, tapeugah jih rendah, terkesan tanyoe leubeh hayeue. Aneh na jih hana level nyan. Ada level je ka hayeue that tanyoe kan. Pada, ka lewat mupat untuk angkat di, ha, maka peugah jangan sucikan diri dengan mengotori orang lain. Jangan angkat diri dengan merendahkan orang lain. Au yahzuru ay ya'zuma mithla ta'zimihi. Fayaqdahu fi dzalika, ay yu'azzima mithla ta'zimihi, atau takut bahwa mentakzim, menghormati akan umpama takzimnya. Fayaqdahu fihi lidzalika, maka memburukkan padanya bagi demikian. Ha. Atau ya teuh takot boh santeut gob ngon geutanyoe. Ha, santeut keuhormatan, takot ya teuh tanyoe tersaingi ngon ureuëng lah. Bék santeut ingin merendahkan ureuëng laén, tapertahankan kebesaran droe teuh. Maka ya teuh takot geutanyoe disaingi, maka tapeurendah lé ureuëng laén, bék jeuet keu saingan. Perfect gob. Na malém ya. Nyang badé na, jameun bak droe lheueh mulang. Keupeue? Tu peurendah ureuëng lah. Ureuëng laén tu peurayeuk droe. Tujuan peurayeuk droe. Tapi dudoe ka roh meuupat peugah keukurangan ureuëng laén bak peurayek-peurayek droe. Tanyoe nyoe ingin peurayek droe roh tameuupat. Nyang ban. Padit kah? Ha. Nyang keenam, as-sadis al-hasadu. Nyang keenam dengki. Ha, padahai tanyoe hana meudaleh pih ngon nyan, hana sapeue pih karena dengki. Hanjeuet rayeuk gob, hanjeuet laba gob, hanjeuet teunang gob, hanjeuet nikmat gob. Nyan bak dengki nyan roh tameuupat ti. Wa huwa annahu rubbama yahsudu may yusniyan nasu alaihi wa yuhibbunahu wa yukrimunahu, fayuridu zawala tilkan ni'mah anhu. Dan dianya dengki kadang-kadang, sesungguhnya kadang-kadang, dengki ia akan orang yang dipuji-puji oleh manusia atasnya. Dan cinta mereka itu manusia akannya, dan memuliakan mereka itu akannya, maka berkehendak akan hilang demikian nikmat daripadanya. Fala yajidu sabilan ilaihi, maka tiada mendapati akan jalan kepadanya, illa bil qadhi fihi, kecuali dengan memperburuk padanya. Ha. Kadang-kadang tanyoe na ureuëng dihormati lé manusia, ipeumulia lé manusia. Tanyoe dengki. Dengki peue lé ka yue that nyan. Ha, amai ta-eu. Terlalu dihargai dan dihormati. Ha, maka kiban cara bèk terhormat lé. Kiban cara beujatuh. Maka hana cara laén kecuali dengan peubrôk nyan. Penyebab jih dengki nyang na lam até, yang tersembunyi dalam hati. Fayuridu ayyusqita ma'a wajhihi indan nas. Maka berkehendak bahwa gugurlah air mukanya di sisi manusia. Mangat rhot ie muka, artinya beugadôh keuhormatan bak manusia. Maka, ha, peubrôk. Ha, peugah-peugah keuburukan. Hatta yakuffu an karamatihi, sehingga tertegah mereka itu daripada memuliakannya, wasana alaihi, dan memuji di atasnya. Tujuan jih keupeue? Bèk lé peumulia ureuëng nyan, dan bèk lé pujoe, beumubalek. Pakon? Dengki lam até. Li'annahu yasqulu alaihi ay yasma'a kalaman nas wa sana'ahum alaihi. Pakon keu jeuet ipeubrôk ureuëng nyan? Karena sesungguhnya berat atasnya bahwa mendengar pembicaraan manusia dan pujian mereka itu manusia di atasnya, wa ikramahum lahu, dan memuliakan mereka itu manusia baginya. Karena hai teungku brat bak peurasaan geuh. Teukalon ureuëng nyan ipujoe-pujoe lé gob, geuhon geuh. Ha, brat bak peurasaan geuh. Hai geudeungoe. Watée hai geudeungoe, maka geubalek geupeubrôk. Deungon cara jih ghibah, mupat. Wa hadza huwa ainul hasad. Padahal ini dianya itu diri dengki. Ha, nyan nyang ibu nyang keuh dengki. Wa huwa ghairul ghadab, dan dianya itu bukan marah. Beungéh hana nyan. Hana seubab nyang beungéh keu ureuëng nyan pih tan, kadang meuturi tan dua geuh. Hana meurusan sapeue ngon gobnyan. Ha. Wal hiqdu, dendam pih hana. Cuma nyang na dengki. Ha. Watée ka dengki, fa inna dzalika yastad'i jinayatan minal maghdub alaih. Maka bahwa sungguh demikian dengki menggiring ia akan menzalimi ju, melukai daripada maghdub alaih. Ha. Nyan ban. Hai meunyoe na beungéh, berarti tanyoe ingin tailanya. Nyoe beungéh ha? Hana, tapi dengki. Wal hasadu qad yakunu ma'as sadiqil muhsin. Dan dengki kadang-kadang ada ia beserta teman yang berbuat baik. Wal qaribul muwafiq, dan teman dekat, kerabat yang sepakat. Kadang-kadang dengki nyan ijih kon musoh. Ngon nyang paleng dekat. Ha. Ngon nyang jih berbuat baik keu geutanyoe, item peubuet gét keu geutanyoe. Saboh sisi berbuat baik, tapi hati dengki. Maka dengki nyan kadang-kadang sabe-sabe level. Sabe-sabe ngon ingin menjatuh, até taeu meuduek-duek dua, meujijik kupi dua, peugah-peugah haba dua, meukhém-khém dua, meubantu-bantu dua. Tetapi meunyoe ka leubeh ureuëng jih nyang ka brat. Ha, ban ka peurayeuk ureuëng laén nyan, walaupun ngon nyang ka brat. Malah syedara dekat. Kompak lom, harmonis takalon lam pergaulan. Tetapi tetap geupak. Adoe pak aduen, aduen pak adoe. Hah? Ha, aneuk keumuen upat macui. Ya. Pakon? Dua geuh singoh geuh watée na masalah geuh meuklik-klik di dua geuh. Tapi tetap ubrok-ubrok. Pakon? Na dengki nyang tersembunyi. Hanjeuet teunang, hanjeuet leubeh gob. Ha. Ureuëng tahu. Watée meulikot geuh nyan teutap ya. Karena dengki geuh, karena macam-macam, pokok jih ka geupat teuh. Man kiban man? Ha, ai tengok biasa aja, tapi maah yum tang. Tanyoe bék lagée nyan. Tidak gok lagée nyan, tanyoe bék nyan. Gob keu geutanyoe pun susah, nyang bék geutanyoe keu gob meunan. Tulông hana tayue, dia hana tayue meunan kan. Maka hadiah pahala keu geutanyoe ka alhamdulillah. Ya kan? Peubrok tanyoe, peuhina tanyoe, sang-sang i donya rugoe, padahai trok keudeh. Kadang hana tamé jadeh tamong nuraka gara-gara nyan. Teupareksa ibadat rot meuseb dan. Alah na atai hadiah lé ureuëng jih. Ya kan? Hai ureuëng jih li seumayang ka pahala keu geutanyoe, meuseudeukah ka pahala keu geutanyoe. Hawa dak udeb lôn lam donya nyan, payah takheun upat lôn siat. Payah takheun udah hawa dak pahala. Untông na jih upat ku, man ka jadeh lam nuraka, bék ôk teuk han seb pahala. Lah na soe hadiah pahala. Kon ngon kulhu hadiah, ngon upat. Hana laba lé. Gohlom trok keudeh ka nyoe susah teuh. Geujak taileu upat tanyoe, ipeugah keukurangan geutanyoe. Nah, kadang ngon nyoe ampôn dosa, deungon nyoe geusayang lé Allah Taala. Istilah jih geupeucrok lam syeuruga ngon geulawa nyoe. Hai sakét teuh. Ya kan? Mai upat ka leupah sakét teuh. Ngon nyan tatamong syeuruga. Ha. Keumpat. Ya kan? Lagée ureuëng keujadian nyaman. Nyaman teungoh beugöt-beugöt khém. Aléh teuga that khém. Meuteuhat abai, saya geulenceng yo. Ureuëng kayém gaya batang geuhah sidroe geuh. Aléh daerah Lheue geuh cerita jameun. Hah? Arah sidroe. Rupa jih aja geutôb lé. Kaisar geulenceng nyoe. Ha, ya mat lé gob, gusuk geuh peugah sakét that. Tak soe ya mat ineuk urot pih hanjeuet ka. Dudoe trok ureuëng. Rupa jih jameun padum na listrik. Geuteuk apui yub meulasah. Geucok ju tungoe apui geujak ju. Culok laba ke. Ya dia ha, ha, prak culok kup tutup. Ha. Apa ke meulawan ngon payah culok apui lam abah ka nyan. Geureupah culok apui. Meututôp ju. Nyang meunan si dia. Puléh tamong syeuruga gara-gara beusakét até teuligop. Ha, malah nyan, pakon keu jeuet teuma dekat, ureuëng nyang peubuet gét keu geutanyoe, roh di upat geutanyoe, nyan faktor jih dengki. Nyan nyang keu as-sabi', al-la'bu wal hazlu wal mutayabah. Wa tazjiyatul waqti bidhahki. Nyang keupeuet main-main. Wal hazli, bercanda. Wal mutayabah, mutayabah untuk saling ingin menyenangkan, untuk cari-cari senang. Dan untuk tadhi'atul waqti, mengisi waktu dengan ketawa. Untuk keu-lucu-lucu, mangat khém keu hiburan. Cara hibur jih peugah keukurangan ureuëng laén. Untuk khém. Bék hana udeb suasana kana. Cara mangat lucu, cara mangat suasana terhibur, ha, ngon peugah keukurangan ureuëng laén, peugah ayeb ureuëng laén. Ya. Watée peugah ayeb ureuëng laén, ka lucu. Ka terhibur, ka udeb suasana. Fayazkuru uyuba ghairihi bima yudhikun nas ala sabilil muhakah. Maka menyebut keaiban lainnya dengan barang-barang yang ketawa manusia di atas jalan cerita. Ha, maka ceritalah nyang jeuet keu khém. Man biasa ka nyang ayeb-ayeb nyan kan lucu. Nyoe kan, igob isom, isom. Geuteupeue gobnyan. Keupeue geucerita mangat khém ureuëng laén. Ya. Gurée salah meututoe. Jih ka bék, ka salah meututoe kan? Ha. Isom bék jiteupeue lé ureuëng laén, geuteupeue gobnyan, geucerita bak gob keupeue? Mangat jeuet keu hiburan. Di ureuëng jih malée, itanyoe tacém. Keulucu ka. Taupat mie. Hai nyoe keumie hana peue-peue jih. Tapeugah keumie meuleueh na isok hana malée jih. Ya kan? Ya, saboh ya jak-jak meuleueh na isok. Pun dah peugah, ya kureueng ka malée ke kan? Wah keumie pun malée. Hana peue-peue, hana upat, ha. Kan hana peue-peue, peugah lucu nyang bék menyakiti gob, hana peue-peue. Ya kan? Bék tanyoe tameulucu ateueh rueng gob. Igob lurung-rueng gideh, tanyoe keu lucu teuh. Igob isom habéh, tanyoe tajak peue? Tajak peugah. Muhakah nyan cerita kejadian-kejadian. Jadi peugah kekurangan gob untuk mangat khém. Wa mansya'uhu takabbur. Ha, sumber terjadi atra nyan upat nyang seupenyebab jih teukabu. Watée tapeuhina gob, tapeukhém deungon kekurangan ureuëng laén, meurasa diri leubeh. Tacerita bangai jih, tacerita keusalahan jih, meurasa droe teuh hana salah sagai, tapi deungon cara lucu-lucu. Meuseu gob na cedera, até ijak hana paih. Ha, tajak tapeuraga lé geutanyoe. Ka nyoe kan? Watée tapeuraga khém ureuëng laén peue meurasa diri sempurna, ureuëng laén hina. Meurasa diri droe teuh hana meunan. Tapi dalam bentuk khém hiburan. Jeuet khém, tapi bék na ureuëng nyang tersakiti. Bék na ureuëng nyang terluka. Bék na harga diri ureuëng laén nyang jatuh. Silakan beugét khém. Asani, asamin. Ya, nyang keudeuneleue. Nyang keulapan keudeuneleue ilée. As-sakhriyah wal istihza. Sakhriyah, mengejek dan menghina. Pakon tameuupat tujuan untuk taejek ureuëng laén. Tapeugah kekurangan-kekurangan untuk dan untuk peuhina ureuëng laén. Istihqaran lahu, karena memandang hina baginya. Nah, tujuan jih supaya tapeujatoh gob, supaya jih hina bék na yum. Ha, maka taejek jih dengan bahasa-bahasa mengejek dan menghina. Fa inna dzalika qad yajri fil hudur. Maka bahasa demikian kadang-kadang terjadi di depan. Fil hudur, kon di beulikot kadang. Tapeugah kekurangan jih di depan jih. Tapeuhina langsong meukeue-keue. Nyan upat jih. Hana meucéh meulikot. Biasa upat nyan meulikot. Tapi ateueh nama menghina, walaupun meukeue, ateueh nama melukai harga diri ureuëng laén, nyan bak makna, oh, peugah-peugah haba hana seunang gob, watée tameututoe lé tanyoe, walaupun meukeue-keue jih. Nyan dosa upat terjadi. Wa yajri aidan fil ghibah, dan terjadi pula pada ghibah. Ha, watée meulikot terjadi di ata nyan. Wa mansya'uhu takabbur, sumber terjadi tanyoe peuhina-peuhina gob, peureundah-peureundah gob karena sifeuet teukabur. Memandang diri lebih sempurna dari ureuëng jih. Sehingga gampang tapeuhina ureuëng laén, gampang tapeugah kekurangan ureuëng laén karena merasa diri teuh hana meunan tanyoe. Nyan karena tanda na teukabur lam até. Wastisgharan al-mustahza bih, dan untuk mengecilkan orang yang diejekkan dengannya. Ha. Ha, untuk peubeuet gob, untuk peujatoh gob, peureundah gob, peurayeuk droe, nyan tujuan tanyoe menghina lewat ghibah, upat. Nyang keulapan boh, nyan umum terjadi. Oh, teudorong dengki latih. Hana tapeuubat dengki nyan. Pakon nyoe dengki? Dengki nyan bawaan nafsu. Maka geuyue mita ileumé untuk peuubat. Nyang geukheun ileumé tasawuf nyang keu nyan. Untuk peuubat até nyan. Ha, beuna ileumé lé. Ileumé cara peuubat jih, cara lawan jih. Ha, salah satu nyang membantu tanyoe peuubat, nyang keuh karena, peue kheun, beuleuet ibadah, beuleuet zikir. Ha, ngon zikir nyan bermanfaat untuk memperbaiki, tapi han sép ngon zikir, payah juga usaha. Ha, usaha geukheun ngon riadah, biasakan. Biasakan tanyoe bersikap baik. Ha, peubuet buet ureuëng nyang hana dengki lam até. Ha, lheueh nyan seulalu takikis, taböh sifeuet deungon dengki. Beuna ileumé cara böh. Oh, lheueh nyan tahan brat. Theun geuhon. Ha, sabai tanyoe watée talawan dengki nyoe na geuhon teuh. Hai meuseujih watée dengki hawa tameuupat, nyan theun bék meuupat. Malah seubalek jih, tapeugah keuleubihan gobnyan mantong, keutimbang tapeugah, na geuhon, geuhon. Nyang ka tageuhon nyan tatheun. Watée ka biasa na geuhon lé. Saboh-saboh tamita ileumé. Ileumé peuubat dengki, ileumé peuubat teukabô, ileumé peuubat ria. Pokok jih bina peunyakét até nyan, mita ileumé. Nyoe sakét tuboh, peunyakét sakét inoe donya, paleng abéh sakét dudoe ka maté sagai. Tapi meunyoe peunyakét até, nyan risiko jih trok uroe akhirat. Ha, nyan ban. Ka jeuet nyan. Tinggai lhée boh nyan ata ureuëng khusos-khusos, ureuëng beuet-beuet. Ureuëng gét-gét lhée boh nyang tabeuet, pokok jih lapan boh lé. Peue-peue lapan? Phon, untuk memuaskan até nyang beungéh. Oleh nyan untuk jaga teman, untuk kompak, jaga kekompakan ngon. Nyang keulhée peue? Untuk antisipasi, teugok ineuk peubrok geutanyoe, tameuawai peubrok gob ilée. Ya kan? Bék até peubrok geutanyoe. Nyang keupeuet untuk lepaskan diri. Di saat tanyoe itudoh lé gob, tapeuleumah ureuëng laén mangat bék meudaleh tanyoe. Nyang keulimong untuk penampilan, peuleumah cah droe dah. Upat gob untuk peudeuh keulebihan droe, peureuet gob untuk angkat diri. Nyang keunam dengki, keutujoh hanya sekedar main-main, keucanda-canda. Tapi bercanda dengan sesuatu yang melukai harga diri ureuëng laén. Nyang keulapan untuk mengejek, menghina. Tujuan untuk menjatuhkan, peuhina ureuëng laén. Ha, jih nyan. Wallahu a'lam bissawab. Ila majmu.